Will you date me? Breathe if yes. Recite the Bible in Japanese if no. はじめに神はペンと地とを創造された。What the? 地は形なく虚しく闇が淵の表 Is that にあり actually the 神の Bible? 霊が水の表を覆っていた。 Can you stop breathing too? กูหาคอนโดใหม่ได้แล้วนะเว้ยมึงแพลนไว้ก่อนแล้วกันว่าจะไงตอนกูย้ายออกคอนโดใหม่หรือคอนโดคนใหม่กันแน่วะ Mind your business, David! I made you a sandwich. You made me a sandwich? Yeah. You made me a sandwich. Yeah, it's right out here. It's ready to go. Can I see? Yeah, come on, look. You made that for me? Yeah, that's for you. It's not fair. It's just not fair. How does that math work? The most intelligent person ever is not who you might think it is. Some of the smartest people to have lived, like Albert Einstein, Da Vinci, and Stephen Hawking, don't even come close regarding IQ. The person with the highest IQ of all time is estimated to have had an IQ of 275. A little wet ป๋าเดี๋ยวเพื่อนมาหาได้ปะได้เลยตามสบายไงจะเปิดตัวแฟนใหม่เหรอฮะยังแค่เพื่อน Sure, whatever you say, big guy. มันกินได้ลุงเอางี้ถ้าเกิดผมลองชิมขนมแมวแล้วเนี่ยลุงกล้ากินปะล่ะ I'm not playing these games. ตีเนื้อข้างในอ่ะผิวพอแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเลี่ยนๆนะโอ้ยผมชอบมากเลยครับผมรู้สึกดีมากเลยครับผมเชื่อมาก Are you not ashamed of yourself? Are you not embarrassed? This is really embarrassing. ลุงแพ้ท้องอ่ะ Well, shit. เขามีท่าทีชอบแกบ้างปะ คนแก่แม่มันจีบยากเงี้ย Wait a damn minute. Wait a damn. คุณจำวันแรกที่เราเจอกันได้ปะวันนั้นผมไปฉลองเลื่อนตำแหน่งแล้วผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปรเจกต์ที่ต้องทำอ่ะมันคือมารีนาฟู้ดคอร์ท Why didn't you tell me? Well, because I wanted us to fail. Obviously I didn't know. มาทำอะไรอะลุง ซื้อของอ่ะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะต้องกลับละ What's up, baby? Take me out to dinner. Hey, yo! This is the dream, right? I was being chased by a giant crab, and lightning was shooting out of his eyes, and he was wearing little loafers. And then I woke up, and I had to tell somebody, I was like, I had the weirdest dream last night. I was being chased by a giant crab. What? I have a dream book. I'm looking up crabs to see what they represent. Dude, you're gay. Because a crab represents sexuality because it doesn't know which way. And that's why you ran away. You were running away from your gayness. I said, what with the lightning? Emphasizes the gay. That's what it says. He wasn't wearing loafers, was he? Oh, no! That would mean you were mega Ultron gay, like a superhero gay. Oh, they fucking. Oh, they fucking! ลุงถ้าเกิดลุงเป็นพระเอกเนี่ยลุงจะเลือกใครระหว่างคู่มั่นกับนางเอก สำหรับผมอ่ะถ้าเวลาไม่ใช่คนจะใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดี I'm beginning to see a pattern here that I'm not so sure if I like. Dude, that shit looks good on you. You trying to fuck? Yeah. All right, my car's over there. Okay, cool. See you, Fernando. บางทีอยู่กับเขาครับไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะทำยังไงครับ พูดกับเขาแล้วก็สัมผัสเขาการสัมผัสจะทำให้เขารู้สึกว่ายังมีใครอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้คิดซะว่าเขาเป็นคนหูดีคนหนึ่งคุณอย่ามาเสียเวลากับผมเลยคนอย่างผมไม่เหมาะจะเป็นบ้านของใครหรอก I need. My whole day is ruined. I can see what's happening. What? And they don't have a clue. Who? บอกให้ไปเรียนกศน.ยังไม่ไปเรียนเลยก็กูไม่อยากเรียนไหมกูอยากรวยกูอยากถูกหวยสัก10 ใบ You owe me money. Oh no! I'm